בראשית, זאגט דער לעכעוויטשער, בראשית, ווייל דער אייבערשטער האט ליב א ראשית, א איד זאל זיך מחדש זיין, פון יעצט איבער א נייעס, וועגן דעם ברא אלקים את השמים ואת הארץ, א מורא'דיגע ווארט. ער זאגט בשביל ישראל שנקרא ראשית זאל די מעלה פון א איד ער ווייסט שטענדיג זיך מחדש זיין, איך האב גארנישט מיטן עבר, איך בין א נייער מענטש. ווייל דער אייבערשטער האט ליב דעם ראשית, וועגן דעם ברא אלקים את השמים ואת הארץ, די אנהייב, די אנהייב. די אנהייב, די אייבערשטער האט ליב שטענדיג מען זיך מחדש אין אנהייב, און אזוי שטייט תשועת חן, תשועת חן די ערשטע חסידישע ספר, תלמוד צום בעל שם הקדוש, שרייבט ער, ראשי חדשים לעמך נשאת, וואס איז ראשי חדשים לעמך נשאת? א מענטש זאגט איך האב א שווערע יצר הרע, איך האב א שווערע יצר הרע, זאגט די אייבערשטער ביסט גערעכט, אבער ראשי חדשים לעמך נשאת, איך האב דיר געגעבן אבער התחדשות, דו קענסט שטענדיג באנייען, פארוואס האסטו נישט באנייט? דאס איז די תביעה פון מענטשן, בראשית, די אייבערשטער ווארט אויף ראשית. א באנייאונג. און דאס איז די יסוד וואס דארף נאכלויפן א בחור, א בחור א אינגערמאן שטענדיג א ווייס זיך ביי מען באנייט זיך, ראשית. זאגט דער וויזשניצער רבי פון בית שמש, זאגט א זיס ווארט, אז שטייט בלי ראשית בלי תכלית, א בחור וואס קען נישט מאכן זיין א ראשית פון יעצט בלי תכלית, מען זעט אים נישט קיין תכלית. ענדיג ווייטער און דרייט ווייטער. בלי ראשית אז דו קענסט נישט מחליט זיין א ראשית איז בלי תכלית זיי נישט קיין תכלית. ענדיג ראשית מען הייבט מען הייבט אן פון איבער א נייעס שהם עתידים להתחדש כמותו דאס איז דאך די לבנה בראשית בשביל ישראל שנקרא ראשית איר ווייסט אז שטייט אין זוהר הקדוש א מורא'דיגע ווארט הקדמה אין זוהר הקדוש אין דף ב' עמוד ב' אבער דער רבונו של עולם איז געגאנגען באשאפן די וועלט דורך די יא, געגאנגען איז אלע אותיות זענען אריינגעגאנגען איינער נאכן צווייטן, זיי האבן געוואלט מען זאל מיט זיי באשאפן, מען זאל זיי מיט זיי באשאפן, יעדע אות איז געווען עפעס א תשובה, זאגט די זוהר הקדוש מורא'דיגע זאך, אות צדיק איז אריין, מען זאל מיט איר באשאפן די וועלט, יעדע אות האט געבעטן מיט איר, די אלע אלע בית ק בית אות, אות צדיק איז אריין, האט פאר אות צדיק די אייבערשטער געענטפערט בחיבה יתירה מער פון אלע אותיות, פאר איר האט ער געענטפערט מיט א חיבה יתירה, א וואס? אז מיט דיר וואלט מען געדארפט טאקע באשאפן די וועלט, צדיק. אבער מיט דיר איז א פראבלעם, ווייל טאמער מ'האט מיט דיר באשאפן, איז דאך צדיק, איז חלילה וחס א מענטש וועט פאלן אין קדושה, וועט ער פילן א פארפאלענער, אבער שוין נישט קיין צדיק, דערפאר קען איך מיט דיר נישט באשאפן. ווייל א מענטש זאל פילן אפילו ער איז געפאלן, ער קען זיך יא צוריק, ווען ס'וואלט באשאפן געווארן מיט אויס צדיק, וואלט מען געזאגט הרב קדושה, מ'וועט זיך מייאש זיין נאכדעם. מיט מ מ און דער רבוש ע וויל נישט אז מען זאל זיך מייאש זיין, זאגט זוהר הקדוש, רבוש ע וויל אז שטענדיג א איד זאל זיך מחדש זיין, און פאר דערפאר האט דער רבוש ע מעדיף געווען נישט באשאפן אויס צדיק, דער כביכול זאגט מיט דיר האב איך געדארפט טאקע באשאפן די וועלט, דו ביסט דאך צדיק, מיט דיר האב איך געדארפט באשאפן די וועלט, אבער היות א מענטש וועט דאך פאלן אין א יאוש, איך בין נישט צדיק, דערפאר האט דער אייבערשטער מוותר געווען נישט זאל נישט זיין מיט ווי ער האט גע, און די עיקר איז זיך קענען מחזק זיין. מחזק זיין איז די טייטש איז שטענ דאס איז די טייטש חיזוק, חיזוק הייסט שטענדיג א ראשית, שטענדיג א נייעס. איינער גייט צו קאצקער רעבן שמחת תורה פרעגט, רבי! דער רבי פרייט זיך איך האב נישט וואס זיך צו פרייען איך האב נישט געעפנט קיין גמרא, ווי דא זיך טאנצן. דער קאצקער רבי זאגט דו האסט א טעות, דו ווייסט וואס די שמחה יעצט? אז מען גייט לערנען ראשית, מען גייט אנהייבן תורה. איך בין נישט, בין נישט, ער וויינט, מאכט נאך א קאדאטשקע פון זיין וויינעראציע, פארשטייסט, ס'איז אים גוט דארטן, ער וויינט, האק נישט אין קאפ, נעם זיך, בראשית, הייב אן. בראשית. הייב אן. ער זאגט א מורא'דיגע ווארט אויך אז די וואכעדיגע סדרה יעדן די עולם ביים מעביר סדרה זיין די עולם זעהן שטייט קודם חוה איז געבוירן געווארן באשאפן געווארן יא איז שטייט ויאמר האדם זאת הפעם עצם העצמי וזאת הפעם בשרי זאת קרא איש כמי איש לקח זאת. שפעטער שטייט די גאנצע חטא אדם הראשון ונחש הארה מיט אלצדינג, און נאכדעם, וואס שטייט נאכדעם? אז די אייבערשטער האט אים געמאכט כתנות עור וילבישם, נאכדעם שטייט ויקרא שם האדם ויקרא האדם שם אשתו חוה כי היא עושה עם כל חי, ווי קומט דאס דא יעצט אריין? דער ויקרא האדם שם אשתו חוה האט געדארפט שטיין דארטן ביי בריאת חוה האט עס געדארפט שטיין. בבריאת רבו, איט מיינט זאגן ווען ער האט מבשר זיין צו זעהן, שטייט קודם אין די אדם הראשון געבן א נאמען פאר אלע בהמות וחיות, דאס שטייט נאך בשלישי, די פסוק בשלישי, וכל אשר יקרא לו אלהים נפש חיה ישמעו, יא, געווען אין אין שפעטער די גאנצע חטא אדם הראשון, גאנצע מעשה מיט א, שפעטער נאר כל זה ויקרא שם אדם אשר חוה, וואס איז דאס? ווייל חוה האט אנגעמאכט די גרעסטע גראטשקע וואס איז נאר שייך אויף די וועלט, יביאה לולא לעולם, יא, זי האט אנגעמאכט איר לולא לעולם. נאכדעם האט אדם הראשון געזאגט ווי ער זיך איין כי ויקרא אדם שם אשתך חוה כי עושה עם כל חי, דו דארפסט זיין א אידישע מאמע פארגעסן פון אלץ, אזוי הייבט מען אן א לעבן, פארגעסן פון אלץ, דו דארפסט זיין א אידישע מאמע, פארגעסן פון אלץ. איך געדענק די וואך איז דא א ווארט וואס איז דא צוויי צוויי טעמים אויף דעם, צוויי טראפן. זה ינחמני ממעשינו מצוה יודעני סוף פרשה ויקרא שנו לנוח סוף פרשה ווען נוח איז געבוירן געווארן זה ינחמני ממעשינו מצוה וואס איז די גרשיים אין תלישא גדולה? ער זאגט ער זאגט א גרשיים אפילו איינער נישט נאר גרוש פון קדושה נאר גרשיים צוויי מאל גרוש פון די קדושה פארטריבן און פארקנאקט דא זאגט מען תלישא גדולה גיב עס א רייס אויס דעם בלעטל פון יעצט איבער א נייע מענטש, און אזוי אין החמיינע מעשיינע מצוין דיינע, ווי אזוי עס זע קוקט יעצט נאר אויף יעצט, קוקט נישט אויף כאובה און נישט אויף קאפ. פארשטייט די גרשיים, גרשיים, אפילו ער איז שוין גרשיים צוויי מאל פארטריבן פון קדושה, א דאפלטע פארטריבענע, אבער תלישה גדולה, א תלישה גדולה, תלישה גדולה, נישט קיין תלישה קטנה. אפרייסן די גאנצע בלעטל און ינחמנו אזוי ינחמנו מעשינו מצוה ידיים. דאס איז דאס איז די חכמת החיים פון א איד. פלעגט זאגן רבי ציון אפטא, ער זאגט אז נאכן חטא אדם הראשון שטייט ויספרי עלי תענו ויעשו להם חגורות. וואס איז תענו? וואס איז תענו? ס'שטייט תוס' זאגט אין סנהדרין תוס' ברענגט א חזל אז אדם הראשון נאכן חטא איז געגאנגען צו יעדן ער האט זיך געדענקט נישט די נעמען פון די ביימער. איין בוים האט געזאגט, אלטער בן הרב גאבל, טרעט אפ פון מיר, האסט דאך געזינדיגט. דער צווייטער בוים האט געזאגט, ויד השם אל תנדעני. יעצט ברענגט ער אים א מדרש. בקיצור, דער רבי ציון אפטער פלעגט זאגן, דער משה האט זיך געדרייט ויספר אלע תאינו, ווייסט ווי אזוי רופט מען אויף אידיש תאינו? א פאג! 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 איך איך טו תשובה, איך לאך זיך אויס אויף אים, פאג! פאג! פייג! פייג! איך טו תשובה, כ'בין א נייער מענטש. די דברי שמואל ברענגט עס אויף לשאלתך אז זאגט ותפקחנה עיני שניהם ויספרו עלי תאנה ויעשו להם חגורות, די דברי שמואל ותפקחנה עיני שניהם זאגט מען חטא האט מען זיך געזען, נאר מיט הנאה פון א מינוט מאכט מען זיך א חורבן, השם ישמרינו, נאר חרטה געהאט פארוואס האב איך זיך נישט מתגבר געווען, שרייבט אזוי די לשון, לאחר שעברו רצונות ברוך מיד הרגישו מה שעשו, וראו כי ערימים הם שנשאר בעירום וחוסר כל בני מצוות, שכל העבירה, שכל העבירה ההנאה ממנו היא רק לשעתו. אויף א מינוט, ואחר כך מסחרתם מרגישים כאב לב על זה שלא יוכלו להתגבר על התאווה. די לשון פון דברי שמואל זאגט ער אבער גלייך ויעש להם חגורות, וואס איז חגורות? מען האט זיך אונטערגעגארטלט זאגט ער, שלא כעס ונתחזק, און כמו שאומרים זאגט ער אויף אידיש, זיך אונטערגעגארטלט, לתקן מעשיהם מעתה ולבנות עולמם מחדש, שרייבט ער ווייל כי בנפילת הרוח אי אפשר להגיע לכלום רק על ידי שמחה והתחזקות. זאגט די ווייסט דער טשעבינער רב פלעגט איבערזאגן א ווארט, ער האט עס געזאגט, ער האט עס געהערט יעדן יאר פרשת בראשית פלעגט ער עס איבערחזרן, ער זאגט ער האט עס געהערט איש מפי איש ביז צום חוזה מלובלין, יעדן יאר שבת בראשית פלעגט ער עס איבערחזרן, אז סוף פרשה שטייט וירא ה' כי רבה רעת האדם בארץ וינוחם ה' כי עשה את האדם. ויתעצב אל לבו ויאמר ה' אמחה את האדם, דער זאגט אזוי, וירא ה' כי רבה רעת האדם בארץ, דער מענטש האט געזינדיגט, אבער אבער עס איז אים נישט גוט מיט דעם, ער פריווט זיך צו אויפהייבן, ער פריווט זיך צו הייבן, וינוחם ה', זאגט ער, די גמרא זאגט אין סוכה נ ב, אז דער רבונו של עולם האט ארבעה דברים הקדוש ברוך הוא מתחרט על שבראם, איינער פון זיי יצר הרע, דער אייבערשטער כביכול האט חרטה, וינוחם מלשון חרטה, דער רבונו של עולם זאגט, נו, ער האט געזינדיגט, כביכול, איך האב דאך אים באשאפן דעם יצר הרע, איך אים וינוחם השם, דאס איז ווען ער ער האלט זיך, ער פריווט זיך, ער פריווט זיך צו הייבן, ויתעצב אל לבו, דער בחור האט אנגעהויבן מיט עצבות, איך קען שוין נישט, ער צופ. ויאמר השם אמחה את האדם, אזא בריאה דארף איך נישט האבן. און ס'גייט איש ביז איש מפי איש ביז צום חוזה מלובלין. נאכאמאל, יעדן יאר האט עס איבערגעחזרט שבת בראשית שבינו. וירא השם כי רבה רעת האדם בארץ, דער מענטש האט געזינדיגט, אבער ער פריווט, ער פריווט זיך אויפצוהייבן, ער וויל זיך אויפהייבן. וינוחם השם. וינוחם מלשון חרטה, ווייל די גמרא זאגט ארבעה דברים הקדוש ברוך הוא מתחרט על שבראן, איינער פון דעם איז יצר הרע. משה זאגט איך האב דיך באשאפן אין יצר הרע, וינוחם השם. אבער ויתעצב אל לבו, דער בחור הייבט אן מיט די פיסטע מעשה, ס'האט ער גייט שוין נישט, ער פריווט שוין נישט, ער וויל שוין נישט, ער גייט שוין נישט, ויאמר השם אמחה את האדם, אזא בריאה דארף איך נישט האבן, עצבות'דיגע בריאה דארף איך נישט האבן. איך ווייס די בית ישראל האט געזאגט ער האט געהערט פון זיין טאטן אמאל א ווארט, ער האט געהאט פערציג יאר פון דעם ווארט חיזוק, ער האט געהאט פערציג יאר חיזוק פון דעם ווארט, א וואס? אז דער דור המבול איז געווען די ערגסטע משחתים בין אדם למקום בין אדם לבריות, כביכול כביכול האט נישט געקענט ברענגען קיין עונש, פארוואס? זענען געווען בשמחה, זענען געווען בשמחה, נישט געווען ויתעצב אל לבו אריינגעטראפקעט עצבות נאר דורך דעם האט געקענט ברענגען א מבול, כביכול ווייל שמחה איז א חומה, שמחה, א איד בחור שטארקט זיך מיט א שמחה, יא, ער ווייסט ס'איז שווער, okay, ווי זאגט דער שפת אמת די וואך, יש, עס הייבט זיך אן והארץ היתה תוהו ובוהו, יהי אור ויבדל, זאגט ער די לשון, לשון שפת אמת, זאגט ער, יש ללמוד. דרך כל עובד השם, שלא יפול ליבו עליו, זאל נישט זיין געפאלן מרוב ירבה ודעת שיש בתחלת העבודה בכלל ובפרט בכל דבר ודבר, שכך צריך להיות בתחילה תוהו ובוהו, אחר כך שמתגלה האור האמיתי אז צריך לנסות להבדיל אל הפרש. יא עובד השם, שטארק זיך. נאר מיט די.